Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat berjumpa lagi dengan saya Pak Yos. Jadi akibat daripada angin-angin kencang semalam atau angin badai yang mengakibatkan daripada pepohonan banyak yang tumbang, dan juga di sini juga bisa kita lihat bahwa papan pelang merek daripada Musola Nurul Iman juga ikut tumbang atau patah dikarenakan oleh kekuatan terjangan daripada angin badai. Jadi peristiwa tersebut saat ini juga disaksikan oleh para warga atau meong yang berada di sekitar lokasi.